Di tanah laut yang dijaga nyanyian ombak dan dihiasi pelangi karang, hiduplah seorang pemuda bernama Samuel, anak dari negeri Tuhaha di Pulau Saparua. Ia bukan manusia biasa. Tubuhnya kekar dengan bulu-bulu berwarna merah menyala, kuning kemasan, dan hijau zamrud menyelimuti bahunya. Matanya tajam bagai nuri Raja Ambon, dan di punggungnya tersembunyi sepasang sayap megah, warisan para leluhur yang lahir dari persetubuhan manusia dengan roh hutan dan laut. Sejak usia belia, Samuel sering duduk di batu-batu karang, mendengarkan kisah dari tua-tua adat tentang pusaka Maluku, pusaka roh purba yang menyatu dalam suara tifa, gerak cakalele, dan desir angin laut. Tapi suatu malam, langit Maluku tak lagi bersinar. Cahaya rembulan di atas benteng Durstede di Saparua lenyap. Hutan di Pulau Seram menghitam, dan burung-burung menghilang dari Gunung Binaya. Dukun tua dari Pulau Buru datang membawa kabar. Pusaka Maluku telah dicuri oleh roh hitam dari Gunung Gamalama di Ternate. Jika tidak kembali, laut akan naik, karang akan mati, dan nyanyian akan dibungkam. Samuel, dengan darah nuri Raja Ambon, ditunjuk oleh para tetua sebagai Panglima Ambon, sang penjaga pusaka. Ia dibekali tifa sakti dari Kei kecil, sarung perang anyaman daun sagu dari Aru, dan kalung pala banda yang menyimpan aroma pelindung. Samuel terbang ke Tual, menari bersama para penari lenso dan memohon restu leluhur. Ia bertemu Ibu Magret, penjaga hutan di Kei kecil, yang memberinya bulu putih dari burung maleo laut, simbol ketulusan dan kekuatan batin. Di Aru, ia menyelam ke hutan mangrove dan bertemu roh bayi leo laut, yang memperingatkan bahwa roh jahat bernama Kolong Yamo sedang mengumpulkan pasukan dari Tidore, Halmahera, dan Morotai. Roh jahat ini ingin membangkitkan Ratu Kegelapan Tua, yang tidur di bawah dasar Laut Maluku. Di Banda Neira, di bawah cahaya bulan di benteng Belgika, Samuel bertapa. Ia melihat dalam mimpinya, roh leluhurnya, seorang panglima dari Perang Patimura, memberinya pesan. Kau bukan sekadar burung, kau adalah nyawa dari negeri 1000 pulau. Dengan pasukan rakyat dari Saparua, Seram, Buru, dan Aru, Samuel memimpin peperangan besar di langit Ambon. Suara tifa mengguncang angkasa, sayap-sayap burung tropis membentuk perisai cahaya, dan cakalele dilantunkan di atas awan. Di atas Gunung Gamalama, Samuel melawan Kolong Yamo, roh berwujud kabut hitam dan lidah api. Dengan cakarnya yang tajam dan pekikan nuri raja, Samuel menebas kegelapan. Akhirnya, pusaka dikembalikan ke bayi leo adat di Tulehu, disimpan dalam peti pala dan diiringi tabuhan gong dari Haruku. Laut kembali tenang, pelangi muncul di langit Morotai, dan dari Tidore sampai Tual, semua rakyat menari sambil mengangkat tangan ke langit, menyanyikan syair. Hai burung merah, penjaga pulau, terbanglah tinggi, jangan kau jatuh. Suaramu tifa, hatimu arang. Kau Panglima Ambon, cucu langit dan karang. Samuel kembali ke Tuhaha, tapi tubuhnya telah berubah. Ia tak bisa lagi tinggal lama sebagai manusia. Ia kini roh pelindung Maluku, penjaga langit, laut, dan tanah. Bila kau berlayar di Laut Maluku, dan melihat sekelebat merah hijau di awan, ingatlah. Panglima Ambon masih berjaga.